Tu mandíbula puede ejercer una presión de hasta 80 kilos mientras duermes. Eso es el bruxismo, una respuesta mecánica violenta al estrés crónico. Cuando el cortisol se mantiene elevado, el sistema nervioso activa los músculos maceteros de forma involuntaria, triturando literalmente tu esmalte dental. Este desgaste perfora la dentina y llega al nervio, generando una cascada de inflamación que afecta la articulación temporomandibular y toda tu postura cervical. La ciencia demuestra que el bruxismo fragmenta tu arquitectura del sueño, impidiendo la regeneración celular profunda y el drenaje linfático de tu cerebro. Protege tu dentadura, pero sobre todo, resetea tu sistema nervioso. Tu boca es el termómetro de tu estrés. Soy el odontólogo Julio y estoy aquí para ayudarte a proteger tu biología desde la raíz. Suscríbete para más información de biohacking y salud.